اویس احمد ملک صاحب تلاوت ترجمہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Nun folgt die deutsche Übersetzung der eben vorgetragenen Verse der Sura Al-Baqarah, Vers 149 bis 151. Im Namen Allahs, des Gnädigen, des immer Barmherzigen. Und jeder hat ein Ziel, nach dem er strebt. Wetteifert der Herr miteinander in guten Werken. Wo immer ihr seid, Allah wird euch zusammenführen. Allah hat die Macht, alles zu tun, was er will. Und woher immer du kommst, richte dein Antlitz auf die heilige Moschee. Denn dies ist sonder Zweifel die Wahrheit von deinem Herrn. Und Allah ist nicht achtlos eures Tuns. Und woher immer du kommst, richte dein Antlitz auf die heilige Moschee. Und wo immer ihr seid, kehret euer Antlitz gegen sie, damit die Menschen keinen Einwand haben wider euch, ausgenommen die Ungerechten unter ihnen. Doch fürchtet nicht sie, fürchtet mich,
damit ich meine Gnade gegen euch vollenden kann und auf dass ihr rechtgeleitet sein möget. Absura al-Baqara, Ayat 141 ka Urdu Tajma, Bayan Farmuda, Hazrat Khalifatul Masih Rabi Rahmullah, Pesh Khidmat hai. Allah ke naam ke saath, jo be intaha rahm karne wala, bin mange dene wala, aur baar baar rahm karne wala hai. اور ہر ایک کے لیے ایک مطمئن نظر ہے جس کی طرف وہ منہ پھیرتا ہے. بس نیکیوں میں ایک دوسرے پر سبقت لے جاؤ, تم جہاں کہیں بھی ہوگے اللہ تمہیں اکٹھا کر کے لے آئے گا. یقیناً اللہ ہر چیز پر جسے وہ چاہے دائمی قدرت رکھتا ہے. اور جہاں کہیں سے بھی تو نکلے اپنی توجہ مسجد حرام کی طرف پھیر, اور یقیناً وہ تیرے رب کی طرف سے حق ہے اور اللہ اس سے غافل نہیں جو تم کرتے ہو. اور جہاں کہیں سے بھی تو نکلے اپنی توجہ مسجد حرام ہی کی طرف پھیر, اور جہاں کہیں بھی تم ہو اسی کی جانب اپنی توجہ پھیرو تاکہ لوگوں کے لیے تمہارے خلاف کوئی حجت نہ بنے سوائے ان کے جنہوں نے ان میں سے ظلم کیے. پس ان سے نہ ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو, اور تاکہ میں اپنی نعمت کو تم پر پورا کروں اور تاکہ تم ہدایت پا لو. جزاکم اللہ.